Ha panelloù ispisial pe ur choaz a zo bet graet? Ar re a zo gant Kemper hag an Oriant? Ar re vras? Ar re vil. Ar re vil a vo divontet. Lakaet e-barzh an tren evit mont da Roazhon en-dro d'an SNCF ha da... Ha ne vo dan ebet e Roazhon o tigemer anezho? Non, non, d'an SNCF, d'ar rannvro da gemer anezho e karg war-lerc'h. Da lâret eo e ruin da Roazhon hag e chomin e Roazhon, quoi. E ruin e Roazhon. Ya, setu barzh an TER davet Roazhon emaint, setu war-lerc'h d'an SNCF, d'ar rannvro, da, da, ya, d'ober war-dro hag da zont en-dro da lakaat re lod a-zoare e plas. Ha pa oa bet graet ar wech diwezhañ e Plouaret ar memes tra, petra int deuet da vezañ ar panelloù? Betek gouzout n'int ket bet staliet en-dro, oant ket e plas. Ah, n'ho peus ket bet a respontoù? Non, n'hon eus ket bet a respont na gant ar rannvro, na gant... Netra. Ar pezh zo, bon, ar pezh zo da welet eo bet oa dilennadegoù rannvro, setu n'eo ket enfin, an dilennidi n'eo ket ar gaoz, met bremañ ar pezh a c'hortozer eo e, gant ar rannvro nevez eo un dibab sklaer o lavaret ba gwir eo ar panelloù-se ne glotont ket gant ar pezh a vez graet e Breizh, gant ar strollegezhioù lec'hel, ar rannvro, kumun Kemperle, kumuniezh kumunioù Kemperle, ha gwir eo ne glotont ket gant ar pezh a reomp-ni, neuze eo ret cheñch penn d'ar vazh hag adalek bremañ ober mat an traoù n'eo ket graet eo bet dija, setu n'eus ket abeg ne vefe ket graet. An tad Nedeleg zo deuet 'barzh an ti-gar? Ya. Gwir eo? Mais zo meur a dad Nedeleg amañ? Ya. Emañ tad Nedeleg, emañ du-hont 'barzh ar stered. Bon Marion, kan ur ganaouenn Nedeleg 'ta. Peseurt hini? Pelec'h 'mañ Ne vo ket a brofoù abalamour. Ha perak ne vo ket a profoù abalamour? N'out ket bet fur a-walc'h. Peseurt zo Tony peus graet 'ta? Savet gant dale. Aïe, aïe, aïe. Erruet gant dale d'ar manifestadeg. Ya, setu. Ya, evidout, petra Zo penn skañv, beg al loar dizolo. Bon, je vais cacher. Aïe, aïe. Bet oan bet ur wech ba Naoned pa oa bet traktorien hag e oa... Ah non, mais...